bono guri jaba ang bono guri ai bano bo kadon soha mupiya kuya kreja chungdi solong pijaya ba ye ni zaman mani sin borok dan kha mungta mungkan ne ai bu moro ton jeri yang bu parane ambasa aremel ambasa ganan je ambasa masuk dia aku asuk ya pun hanya na belai khai ma sinchara sang tabuk no bodorpur no na yang Guwahati ni hai mani sini kaisa mal khong nostong we sen tabuk train bai thanglai tango bodorpur ros kalai mani te geros sini ta kho khoroksa malai kha mongtam sing khama roton joi riang ke ron rok nong man khana bene ya khong hamia ta na o mo da sikon yang bo ekun ta bo yang bo ekun ta han ma ya ta na han ya bo han ma ya jor ma ya na bo Perles system jam ya kong asta han ma ya ta na maya mo sikon thama ka ta ye mo chiba mane sarai phoron simin ong na sarai photo kaham ke torpro ko english ba yang si thirang ta ba injection debo da english ni ba ka sarai photo char bagus mas manta to semi babu sung sa ta ba ho am ta ni jorong yang thang ta nge ta bong mo jor ma ya da maya yang ke kisa man yang kha kisamano apun no yang ne ko na ta chikon ta ta bahar thang ta bahar thang bele khair ma sinchara asa khorok soni suni ta khu bai ma laikha ta box 10 10:30 hai baji tongo ge bono nok mane saisung no gala tha bai ma him ta na abo bai kha ta sa phan man ta ge nang tini na khayo phungo phaimani ge phungo amba sansim phekata amba sin phaiye ko bengaluru ten kata amba sansim ke dormo ko nokor kha dormo nokro yang ko kanjong ka phekata dormo ko ngi waisa te bodo phekata ge bo ka time phno mani doita phno bo ge bo ambo ke se tabu khorung wa nge ta thangte to te khorung ngai tabu no soto doita ra bajeban ta okay অবস্থা actually to ge abono belai khaira go sini ti prasarok no ba hai nokam kai mane ang asak train kai to mane nokya kho bongni borok nokhai to nokha kabang ma sini borok no amu hai ke nokya khota ge belai khaira ga ba herok nokhai kinge bosorok thomoi man mada manja cintir besar mane malai jakai rojak ta ba jora o man na jora manya na to sini borok coba bayo na coba yo bongni borok coba orang borok coba yo no kom ta ba bongni ke kom ta na borok bari man nong mani siki khoksa khong nai amu batam khane ba ta bo cintir besar ke 10 টাকা 20 টাকা খাবো না মাসে মাসে দেখা না আবু পাখা যাও আই বনা হাই চলে তো সিনি borok kai mane tase kom ri thaya na sin borok to maya kana gai nung kai jak da kai jak serai rok to serai kene kauta kenai masa pore tung ayam hostel to gai ai no cost no te chala ma gai ta belai khai rok ma sin jan nang se hamya basa gai nang no khong sa lo bai ma to ni na no khong sa lo ma to gai nen berai ko no khaya na bla ko no ro hai kisam sa kam na ba hai khai jota kam ma tam ba gai nang aba klasi hai sa bole musung bana ang yak yak ka ham jo deng kai ang ro phai phak la kham ta kam khai hai sa kham ta ko bal ham ba ko sa hai te lo binar ro thang sa bole musung ba jo to no tong thok sa to ko tong na musung aba hai kai mo khang tong ba klasi hai
sana nangmani bagai intase hai da ba nge te ni yang te kono khati kare nyable yang kuri yang joto kan ba sakai ka hamuna sudo ya kong si khali yathi mang mai ta la tha kuri hin si me bo no gorman ja ta ha no belai khairok ma sinsang kha sini ta khairok ko chin tu sa ro joto no no je jaga thambo no mo ko yau makai roh ya ta joto no je ma ro cha abu no belai thang di mela thang di ke ba isa joto ro hoba ya ba belai ma ya sa bu hai ro hoba ja ta ba no kinge ta ko ma hai ke mane nang no khung asak soli da mam da maya na sna bisi manya ta zora kisame samana sabule asagri nai ba hai da aba boire bo don sarak to khoksa khong nai siki mang siri mano gechin borokai te sario le malle na no chin borok to maya kana cheng to nugui tong maya kana no te jaga thap no mare lai jo ta ge abu no sang tini oro chini ta khumong tam sing khum aing bu mo ra ton jeria no ton jari chin ta khub ra ton jari ang mai malai belai tam jani haing kha ge ro te ga sa dara bhai ba malai kha daran bong khatam sa Anu ke Damsara, dia Damsara ko gendro para. Di datan para tau pega agi ko gendro para. Mo tak di datan para pega. Gadaran bung khatam An musanjip triang. chomjip triang na gen ke boro thona ambasana Ang tawo hospital payment se nigra sang thangai pero mase. Shillong ne haimani Shillong payment. Kita wang thanai ambasa thangai masuk no hagai syukurbar kang no thanai Damsara. belai hambai sengoro mala laikha yandara kharok sa yang takho mala laikha mambu tongo sangkane thailai mani ta nge belai be podang khasang bo sini gari nostong ngai kai pana kai to so bawi sang train phana slap ka ye tabo kok ka mo se sengoro mala ta kya sini ta kho khorok sa bine ya kum ro kham ta ya bo train no thu thumoi abo hai ken no khong soli tong ja o te bosarok bo khorok nei borei mamang khorok sa porikha na te khorok sa porikha bo porikha ngai bini no khong soli na ni srai rok no pori rina ni belai kosto hai da ba tabuk to pori na ngai sangjo to no sai na english medium ro ngai to belai rang bayo belai expensive hai da abo no ta ngai ro dara tam choba no da musun kamana dara khorok sa bobo khai rok jagai kuri ke tong gari bara rok maro Ang bono gurija bang bono kuroi ai bano bo kadon soha bumiya kuya kurija chungdi cholong pijaya ba ye raja ang je memang jara wai su jam se puno ke bobe sur pose tin ti prasa ro je tunai ro buno je malai mun jara wo khobo khosi bhitere chuba thu ye ang naro no kabo sain jam si mane senga bo hai ke kaisa te kaisa no sugya no soba la ke dum sai ro hormon khai sini borok no kusoko kanai he da abuni babi no soba khatana ge belai hambai dara no bo senta khutno soba ri mane babai ta ge nang sini yang ro ko phai dita sini yang program ro tabuk to tring rok tongo tring ro ko haina hanai wan sob da to kisa wansu tong ayang Christmas mela bo tongo khumulongo khumulongo kisa suma wansu tong ta khana sone haimana nge tringo to haimana abo tringa ramchandra ka na kota ne phainai na phainai sure phainai no nge belai ka han bo taklai to ramchandra ka khoayo tring festival ngai thang us ka officer mo thang bayo no officer on khasini yang ta officer mo thang ga nge komla mela hin kaisa to ayang pitra ayang utang sa jo murasi mela mane ayang utang ka ayang kisa misa ai no nge baksa no goi sine ba kana sinta sniyo na sniyo kinga abo no koinai tringo phai tongo na belai tang to ba no sini narak ba di te je mansak je suksak khadi sangsini ta ko musoba layan bo abo hai kya se khor sal bohoga maida kalai amo hai kai bini family ni bagai charai khonai bihik basana pusin ni bagai abo hai kai bo kosto khlai tong jo ke belai khai rago
sini tipra sarap na aba hai nokhang kai semua ada tong kagak di bawah tong sebaik ada jenis tong catering oh biasa semua tong aja cengmo tring no thangnai wan sugui tong tring hingkai to sini bisi katal joto no palai na nango cengmo kholai nai ceng wan sok tong planning khai thangna ni bata ini anggo bisi le mam jaya hani je man mani Hambai. Hambai. Rồi xe bay. Mong sẽ bốc thang dâu không? Roton joy. ham semua ni kata tu saya bagaimana si baik ham semua ni Mày lấy tổng thọ cáo khỏi của thọ cáo sang apa cái sini tak khok apa cái malah lại Tay pas ke mantas na tu. đâu cái sang nâng cái ambasan con này ambasan nó cũng lên na Ambasan. đâu khỏi cái lại sini đôi cho tiền ta hay rồi cũng lại sini ta cái nó có cái đấy sang rồi ta khóc bưởi malah lại kia có cái đấy tới tổng thọ lại kia có sao lại kia cái apa nak hai nak koi nai naro jesa jaga pun no kan kai sini takku no sini naro badi naro train ro ba malai mano hai to ba boto prain se train no mama nge ba naro kono kisa soba ba ke belai ham nai ta ang biningai te ani ngai naro jo to no koyo ta bono kisa soba man kai belai sanai Gente kaisa ko botring of hai tongo bisi katal sini tering bisi katal palai na nababe guys taro bono mala like sing sobala mala la nyata tering go no hai kai Jota na hambai. belai hambai